lamani blog YouTube channel kok saya kedek ma hengka Malai tini kisi channel ni buskang live jora belai gerini bisingo pano norok bai kok salai musumani Tiprasa lukurok bai awni bagi non tani o thaisi thani kok sana bagi sang non thani phayo naidi sini joto Tiprasa rok tabuk bo sakno belai ki tamni sanai chukjak ya hai saisung no mane unconfident ama hai ke kabama wan sukui tongko tau phano chini Tiprasa rok ang saisung mane ang chukya ni se wan sugai si Tiprasa rok sung belai ke se sukjak जों belai chukjak hai si kapan takorok जों belai ke chukjak जों chukya nya hai si जों chukjak because जों kisa misa जों sika nukha saimanka bujika जों Tiprasa rok thangjagai tongmani जों Tiprasa thangjagai tongmani जों tabo kisi sala जों mokol kioka जों saimanka जों nugui tongka hai si जों thangjagai tongmani buskango sini ADC election na thangai tong piaba waire wai bubagra sawit no tongo je chini kabang ma जों deprive ngai tongmani no जों bahake amno taisa buskani salo जों abo hai deprive ni yakni katai thangai mannai oma hai ke sawi tongo je bubagra piaba baksa je Tiprasa rok bini dofani borok rok bai femlokjagoi kabangma thokaijagoi tatal sajagoi tini borok kwsak kufur thangnai kufur kwkrang ni o thangnai kormo kosom ni thangnai kosom kufur ni aro thangnai ei podre pod omai ke je color slai tongka ang sanamo juma ke haisi जों as a khoroksa Tiprasa hingka hingke जों wansukna nangnai sini thinang tamo ongnai tabo bo chini aim kwrwi ko tabo chini kaisa naharmung naisikmung sini goal kwrwi ko tabo bo haisi chini naisikmung kwrwi जों 75 bosor 75 76 years जों romainai tini tamni bagi deprive ngai tongna nang जों kok baksa kwrwi जों tongmani thansa kwrwi जों samung khlaimani o thansa kwrwi bubagra tamo koksa abni saite kitcha chikang wansugoi nedi je somoyo CPIM ADC dokhol khlai tongfuru TTA ADC o bo CPM sarkar tongo nini raijya sarkar o bo CPM no tongo phiaba kaisa phano
solution permanent amahai tongflainai kaisaphono swnamwi kalangjak. Why? Tangui joto kisu bini yakni hoite chalogjagui tongma bagui TTADC bigra wngui thango khangra wngui thango gori wngui thango haisi. Phiaba khorok bwswk obono tui uansuknai tong. Jung o swkangni cherai jung sawi manya. Phiaba chinsai swkang tongnai rok to saimana nangnai je jung bwswk deprive wngkha. Jung tamo uansuk saideman. Jung tini tangkha hwnkhe tini no mani chana nangnai. Ama haise chini uansukmung chini bokhorogo phaiko haisi. Chini aba hai uansukmung tongma bagui no tini jung omsuk jagao jung sok paikha jung kwlwgui tongkha haisi. 25 bochor CPIM no tamo khlai langkha. TUGS ni amal ni simi Roman script no government by kaisa sakhlaijak omono wngsitung nei sajakna nangma jagani nangma jagao rijakliya. Aporto nung CPM khainai ni chair rok bo tabuk bota CPM neta khlainai rokni bwsarok bo Roman script no use khaio haisi. Te belai haba hamjago belai suinani bagui comfortable bunga haisi. Tini kwbangma chini je Roman script no hamjakya hini je sai tongnai rok bo borok bo Roman script no borok use khai tong use but borok sorkarni hoite sakalai rina muchungjakya Tiprasa rok no kaham khaina muchungjakya o hani bwsarok no chini saitei bo sijak nukjak kuchugo kaithang tung hwnui nainani naiya. Ayang ni phainai o Hindu wansarok ta Hindu wanji rok. Aboni bagui se jung tini kwlwgui tongo. Tei kaisa direct funding. Tiprasa rok direct funding TTADC o tangui wngya. Tabo khe nung CPM khainai borok neta rok tamni sa ei bobagra kuno mungsa tubui rifai kuno khlai maya are Tipramo tha achaimani se 5 bochor si bisi base pungsukya ko bhaike asake hamya salaikha ba joto mansa joto pare Tiprasa rok mo hai nayo hwnui agreement porjonto wnglaui paikha accord Tiprasa accord jotono chung saimano Tiprasa accord porjonto wngkha rinai borok si riya sannai borok to sanai no tongbole sannai borok sanai tongo haisi rinai borok se riya bobagrani khoktui chung khanao Raijyo Sarkarni BJP neta rok se koyekjona kasui tongo hnui bobagra jono bar bar kwbangma jagao kok saka haisi. Nono je Tiprasa accord implementation khlaijakya wngui je tongmani chini state ni je BJP je government Tiprasa accord wngkha hwnkhe joto kisu Tiprasani hamkrai aro wngui thango phiaba rijakya tangui rijakya tangui rijakya chung abono tuisa chung pal khe khorang ma tuisa nai
Tiprasa eko tangi rijagya direct funding tangi khlaiya 125 amendment bill pass tangi khaiya nini illegal migrants ti tangi kok thaisa bo tabubo clear ingya sini travel welfare minister tini borom ganang bikas deparma naidi tabuk bai prai 7 years cholai tongo te Tripura o BJP government kaisa bo je Tiprasani hamkrai Tiprasani permanent solution tabuk bo kaisa phono khlai jagya khorang bo tisaya ribiriya assembly bo kok tisaya amose Dileo thangai meeting ngai phai tamsa phaikya TTADCO BJP সরকার হাবকাংখাইছে BJP সরকার অঙ্ক ফাইখাইছে 125 amendment bill pass খাইনে হিনি সাও আরে মন্ত্রী বাবু नों 7 বছর স্টেট টংইছে नों একটা খরংতি সাইয়াবো नों এঙ্ক এডিসি ইলেকশন যদি বিজেপি তেসা বুট পাস এডিসিও হাপাইকাংখাই जों Tiprasa taibo komori thangnai haisi जों Tiprasa taibo komori thangnai khorang tisanai khoroksapan tongla khaisi rape khlaijagaibo murder khlaijagaibo khoroksapan khorang tisanai tongla khaisi aba nang sarkar tu bona musungkho TTADCO ar lukorok no ang kaisa kok sana musung lukorok je manthai je chini Tiprasa eko tei chini direct funding hindi te chini kabangma chini illegal migrants Bangladeshi rono rokhlainani bagui samung tasa tangya o sarkar BJP সরকার ত্রিপুরানি স্টেট গভর্নমেন্ট আসামুনো তো সাতাঙ্গিয়া তামনো আসাই থাঙ্কাবা নরক তিনি BJP ও বুরুং বুরুং খা বুট অঙ্গ জয়েন লাইখাবা 25 বছর গোबांमा জয়েন রি ফাইকাইছি 25 বছর গোबांमा জয়েন রি ফাইকাইছি তামো মানখা নকুংসা অঙ্ক wakmasa tokmasa punmasa regine kangsa amai बहुत माने फाइकाइची ताबो बसे सिंसिनी permanent solution kaisa बसे करिको kaisa पन खरंगति सेयको स्टेट गभर्नमेंट assembly kaisa पन से बिल ति साइ पास खायको स्टेट गभर्नमेंट যদি নং দফানা হামজাগৈ নং থিনাংনো আনি বসাनो ভবিষ্যত মুংসা দেরামং কरै খলাই সেভ খাই কলাংনানি bagै নং ওয়ানসুগैनो तंग हंखाय তিনি नों आब नेशनल पार्टी ओ তিনি जॉइन रेन दंखामो हायसि बियाबा ताबो बुरुं बुरुं थांलायो केबो बा रांग दिने हिंजागै केबो रिगने बांगना हिंजागै केबो बाइक बाटिंग काइसे रिने हिनै केबो बा ननो नंगो नक रिने हिनै गोबां मा लामाति ननो फेमलगै BJP जॉइन दिरु आरे ने BJP जॉइन दे माबाय निनि दफा म थांजागौ हंखांखाय जों जतनो जॉइन खायने हिसि Tiprasa 25 বছর ইনকো CPM খাই ফেলেকা কোন মুংসা কালাংজাগে না বলে 25 বছর এমন যে ইনকা রাজানি বুমুং পর্যন্ত রাজা খরবসুংখা পর্যন্ত ককঠাইসা বসি খানালে আছে চিনি দফা চিনি ফাইনে জেনারেশন
Aro no taisa thangai join lai aro no taisa hano hur ke tong lai nani do pha sabjak nani bagai thansa khai khorang taisa ni bagai sungno komse kom bobagra sungno logi return kaichi bobagra logi sani tongmani somoyo jorao jung phaidi soman baksa ke thansa khai unity ngai jung chini manthai ne te jung khorang taisa lai nai bo jaga khorang taisa jagi angka sari BC election ni bagai poto jung joto blogo jung deputation ni ka SDM deputation ni ka DMO deputation ni ka pheba khalai jagya aba nang aro thangai tam khalai manai boba gara khai sawo phaidi jung thansa khalai jung chini dofani chini phainai cherok ni bagai future bobishot jung khalai kalang thanglai na ne location boba gara khai ar jung Tiprasa ro khai tama kitai kaisa bai nok kaisa bai nini ha wak masa pun masa tok masa rigine kangsa bai gunda kaisa bai thanglai jau joto kisu borokni sujog subida borokni je nangmani borok khlai pai kaisi nini borokni unko panchayat board municipality board election by election bo khlai kya joto kichu khai kya pheba BC election khlai jagya tabo chini chairman krei chini member krei elected 9 বছর কাইতং খা 9 বছর 10 বছর সে কাছে নাই হাইফোনা তাঙ্গি খেলাই জায়গা BC election খেলাই খান কাই চিনি কামি আমসায় বসকে হামগরা ইনো সাইদেমান kabang masung proposal laimang kamo lama hamya nini lama kerei karen kerei tei kerei sing proposal imang kamo tini proposal ipano se nini elected member kerini bagai accept khlai jagya Tiprasa deprive nong khna blai Tiprasa deprive nong khna blai satok jagani tong khna blai thungjagani tong khna blai thokai jagani tong khna blai tamu man kai aro unko BJP ke join lai asuk ari nang Tiprasa BJP join woi tong jodi no chini thinang kaham ngai thangna hingang kai unko chungno kaisa likito ba berikha hangkai ba assembly khorang tei tong hangkai जों अबश्य खरां अंको जों जॉइन दिने हेसि सारा वाल नि बसकांगो एग्रीमेंट खाइमा से केयर खाइजों एनाबले सामुं से खाइजे एनाबले आटा कैसे कक सानामो जों सिनि ताखो बुखुं सं चिनि Tiprasa IPFT खलायने रखना आं कयनामो जों प्लीज नरो बुबाग्रा बे किसिसा कक सालायै बसकांनि हामक्रायनि बागै थिनानि बागै किसिसा कक साबलाय देहैसि जों लोकरक नायो आमो जों जत आंचलिक जों थानसाङै थांना हेसि मान थाइ माया हंगाकै जों लामाव नंखरि जों चबा खायनाय थानाय बरम गोनां डेभिड मरा सिंह आगरतलानि सिमित दिल्ली 2500 किलोमीटर हिमि थांखा लगिर खाबले जों गोबां मानो लगिर लायखा चबा खायनायनि बागै जों थैबो थाङैबो जों चिनि चबानो जों खालायनाय बागै जों रेडि दं हायजि जों जत Tiprasa रेडि दं थे नेटारक रेडि गरै बाक्सा बसा नेटारक सालायस दं हायजि चिनि बरम गोनां एमएलए रनजित देबबर्मा illegal migrants no tiye kabang man kok sawi kabang man soba khlai tongman jarabo bokhut je Bangladeshi hinai illegal babe kaisa voter ID snamai birth certificate Bangladesh ni snamai ta burning issue khlai tonjak nable tai busuk thokai jak sine hino tai busuk thangjak sine hino sung Tiprasa ro
tamu bujung khasina siya tamu bujung khasiya hisi Tipra mo thani netarok bai IPFT netarok ketalai diba kok sablai diba sini thinang nungbo thinang kaham nai ungka kai Tipra mo thabi thinang kaham nai ungka kai ketalai diba jeng tong blei jeng Tiprasa lukorok tong blei mado baribo guli kokjak mani neta de kokjak nama sung hai tong ko song sung hai public borok no guli kokjak na ble thanayo pani sagoro bumrejak mani ang khut tongo asomoyo neta de rije na ble Tiprasa no rijak na ble yok na musung khaisi yok na musung kha o yok na musung mani no saiman bai sidi neta rok thansa anglai sidi tang biti tang ba tang na halai sidi soba khainer bagi jeng ready tong haisi je propano always jeng ready haisi baksa khana thauze eng tong mana okok no haisi lukorok bekhani kok no share khlaya hangka kai belai bekha duo o bekha du mani no pas pai na bagi no norok ni bwskango tini ang hambai lukorok jeng o jorao jeng wansuk laina nangkha jeng kwrui borok jeng bigra borok chini mungsa bo kwrui haifano dofani bagui hingka hingkai bohogo mai kwrui phano sangori khawui khorogo pakiri sorui jeng tangui no thangnai haisi tamoke chini chererok phainani salo ama hai mungsa jengjalo takalaithung rep khlaijagui butharjagui bo justice maya tangthung murder khaijagui bo justice maya tangthung office adaloto thangui bo jekono khlaijagui bo jeng justice maya tangthung abo se jeng naio aboni bagui no jeng tini phaidi thansa khlaiui bubagra tamo kok saka bubagrani jeng bubagra no puitoma sanai bubagra no jeng puitoma khlainai joto samung khlaimani bubagra no naharui bubagra no naisik naidi saramsa jora romoi wansuk naidi bubagra boma haike samung khlai bubagra ki na kaham da khai na hamya na bo personal babe de bo khlai na kiba lukuni bagai de khlai Tiprasa ni bagai de khlai obono no wansugui naibai jadi khapani takukte bukuk song jeng kwsak kwkhrang kormo hinui jeng bahalainai jeng tei mungsa chini lama kwrui ekmatro kaisa no lama abo wngkha bubagrani leadership bai jeng chini thinang no swnamnani bagui jeng bwskang no agugui thangmani omo simo no lama hambai lukorok norok ani kisisa live no naitongmani bagui tei o live video no share khlaijadi kwbang lukorokni thani tei jeng thansa wngnani bagui jeng hati habao jeng dokan pato tei joto jagao no jeng kok ma salainai kaham hamya ma salainai kwbangma jeng chubana nangkha hingkhai jeng ma chubanai choba khaina nangkha hingkhai jeng choba khailainai jeng andolon khaina nangnai hingkhai jeng andolon khainai chobani sengkrak joto takukte bukuk song chobani chibaiya phari tini ni o kisisa live no oro no mwthangkha hambai jotono no khulumkha।